Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jisna ilman nafi'an wa fahman wasi'an. Wa qala musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Dan adab yang ke-8, masalah-masalah Jumat. Apabila keluar imam dan naik ianya imam ke atas mimbar dan duduk ianya imam, maka haram bagi orang yang hadir dalam masjid itu mengerjakan sembahyang lagi tiada sah. Kesimpulan yang kalian tentang masalah adab-adab yang kelima, soyak ianya jangan melangkah ia akan bau orang ketika masuk. Adab yang keenam, haram lalu di hadapan orang yang sembahyang. Adab yang ketujuh, sunat bahwa menuntut ia akan saf yang pertama jamat karena fazilahnya lebih. Kemudian atau malamnya, adab yang ke-8, apabila keluar imam dan naik ianya imam ke atas mimbar dan duduk ianya imam, maka haram bagi orang yang hadir di dalam masjid itu mengerjakan sembahyang lagi tiada sah sembahyangnya. Artinya, apabila tungkimum kan baca rukun dan kan dua al khutbah, getanya yang baru hadir atau yang dalam masjid haram sembahyang bahkan sah. Kejiat yang dituntutkan bagi hadirin orang yang hadir ba'd Jumat untuk mendengarkan rukun-rukun khutbah. Adapun orang yang baru masuk ke dalam masjid, maka yaitu sunat sembahyang 2 rakaat tahiyat masjid yaitu terlebih aula, atau disertakan dengan 2 rakaat sembahyang sunat yang dahulu daripada sembahyang Jumat. Kitanya berturut dalam masjid, sunat kitanya sembahyang sunat tahiyat masjid 2 rakaat. Ataupun begitu truk kayatan Bang Nir, bekle sembahyang tahiyat masjid, sembahyang sunat qabliyah Jumat. Manya truk tu segala kita mengwatai Jumat, nya sembahyang tahiyat masjid 2 rakaat. Manya truk ka azan, kan azan ataupun karena khatib datang mimbar gelem baca rukun, yang sembahyang sunat qabliyah Jumat. Sajalun sembahyang sunat segelem Jumat karena Allah. Yang terlebih aula atau disertakan dengan 2 rakaat sembahyang sunat yang dahulu daripada sembahyang Jumat 2 rakaat dengan qadha subuh. Ya kan? Sajalun qadha fardu subuh karena Allah. Nyan fala tahiyat masjid kana segelam Jumat kana sembahyang sunat sembahyang qadha subuh tertunai. Berarti sifat tak lepat lut. Tetapi wajib disimpankan sembahyang 2 rakaat ini di atas yang sekurang-kurang memadai ya. Pertama mana disimpankan, tetapi wajib dipadakan sembahyang 2 rakaat. Beda qadha sembahyang lehuinan. Wajib dikhawatirkan hendak temeng dengar rukun khutbah. Karena dengar rukun khutbah 40 draurnya wajib dengar. Dan salah satu syarat sah Jumat yang dipendengar oleh khatib 40 draurang. Bermustautin 40 draurang yang tekedi khatib yang datang mimbar kan urang kampungnya yang Hanasi. Hanasi khatibnya tidak terhitung dalam jumlah 40. Yang dikira 40 adalah ahli balad, mustautin. Fakahi dalam syarah Bidayah Al-Hidayah ia nakal daripada Imam Ghazali dan Imam Haramain, haram pada ketika itu berkata-kata di atas orang yang 40. Ya. Haram bagi 40 orang yang ahli Jumat pegahaba. Wajib
terpundak di hati urang 40 mustautin benar adalah dengar rukun-rukun khutbah. Hanafiah ya nak met. Hanafiah nak met karena nak met dum lebih han tertutup jumlah 20 orang. Dum carang lihat. Anak met yang ngelom balik mampu menguasai rukun-rukun khutbah. Hana gehetong dalam jumlah bilangan sah Jumat. Kenapa jid? Hansip syarat. Islam balik berakal, merdeka alam, mustautin lam. Maka ketika itu sunan ia berbimbang dengan membaca Quran dan zikir dan membaca salawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang pula hababe. Walaupun gak nyan hana terhitung deras jumlah bilangan Jumat. Nyan adab yang ke-8. Dan adab yang ke-9, apabila selesai ia daripada sembahyang Jumat, maka sunan ia membaca Fatihah 7 kali. Adab yang ke-10, setelah selesai daripada sembahyang Jumat, sunat baca jamat Fatihah 7 kali. Kenyan mentang. Dan qul huwallahu ahad 7 kali. Dan qul a'udzu birabbil falaq 7 kali. Dan qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Bacaan yang tak bacaan sebelum daripada berkata-kata. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Baca doa hanapu baca ilmu. Kemudian film tabah haba yang kan haba akhirat. Yang hancur berhabanya haba dunia. Yang pertama Fatihah 7 kali. Qul huwallahu ahad 7 kali. Qul a'udzu birabbil falaq 7 kali. Qul a'udzu birabbin nas 7 kali. 7 kali 20 saja. Kata Imam Ghazali rahimahullahu taala, faqad ruwiya an ba'di salafi anna man fa'alahu asama minal jum'ati wa kana hirazan lahun minasyaitan. Yang jalan. Kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala, faqad ruya, maka sungguh meriwayatkan daripada sebagian ulama-ulama salaf, potanekeun digayan. Potah ulama salafnya daripada ulama-ulama yang terdahulunya ulama salaf kan. Man fa'alahu, barang siapa mengerjakan yang demikian itu, niscaya dipeliharakan daripada segala kejahatan syaitan dan daripada bahaya dari Jumat yang pertama hingga Jumat yang kedua. So yang baca Alhamdulillah 7 kali. Qul huwallahu ahad 7 kali. Qul a'udzu birabbil falaq 7 kali. Qul a'udzu birabbin nas 7 kali. Lihat surat. Pelihara di Allah Subhanahu wa taala daripada segala kejahatan. Dan jaga alam di Allah Ta'ala dari Jumatnya ke Jumat kata. Yang ban kelebihan. Yang khusus surah Jumat ni. Khusus surah Jumat. Yang tatbik aja ke puas. Nyo hanjan kalium tungku imum langsung praprup laju. Program aja kopi. Pro gede ke Kanada gede. Kau wait kena wait gede hada gede. Akebot tiga tijek kopi ngenurung tibit telat. Nyan mandum adalah nyan hawa nafsu. Belia ke setan. Kadang-kadang cita tabiat draw di dalam game. Assalamualaikum pruh dah. Ke setan hendak pakai pruh draw ke. Cita tabiat. Tabiat nafsu setan. Jadi beda-beda aja. Kadang-kadang kita hendak pakai berulung pi. Ti menyaraya tu hanya kira ria tu.
Coba. Ya Yesus. Rianya dalam hati. Bak pribadi tanya masing-masing. Rianya bak pribadi. Ya, bak drawad mana dong. At-taqwa hahuna. Takwa itu di sini. Raya tamusu dikenegap ria karena pandangan urang itu yang hendak dengar di pikir ria. Ataupun sebaliknya ubud takun ikna ubud takun nak ipojoi gap. Akhirnya terjadi ria sih. Jadi mandu-mandu melamat deh. Tak pakai baju apa? Baju lagak-lagak, ada pakai ya. Itu ni gap, pakai baju lagak-lagak Arya. Anafala. Tak pakai baju kuku, baju cap angsa ya. Tujuan nak ibu dia soleh. Anak galak sak ke dunia hai zuhud. Ria cik. Tadi Serba salah. Mandumnya lah mati tanya. Yan, ingin menjaga hati Allah, maka lakukanlah hal 4 macam tersebut. Dan sunat pula, benarnya dan sunat pula kemudian daripada sembahyang Jumat, putar baca. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid, ya Mubdi'u ya Mu'id, ya Rahimu ya Wadud, aghnini bi'alalika an haramik, waghnini bifadlika amman siwak. Nyampe cip. Lihat tak kunje, kemudian tak kutinya menawat aja cip. Putar tiji. Yang soyok ianya dibacakan. Ya Mubdi'u ya Mu'id. Kolam. Soyok ianya dibacanya doa ini 3 kali. Lega baca. Menyebunut tujuh menyul mudah. Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak. Lega. Ini pakai alung ya Allah dengan benda yang halia. Ya, sepatutnya dibaca doa ini 3 kali. Ya, kata Imam Ghazali rahimahullah ta'ala, ia nakal daripada ulama-ulama yang terdahulu. Peta kelebihan ji. Ya. Man dawama ala hadzal doa aghnanahullahu ya khalaqahu warzuqhu min haitsu la yahtasib. Dan jalan. Barang siapa yang mengekalkan di atas membaca doa ini, niscaya mengkayakan dia oleh Allah Ta'ala daripada makhluk-makhluk. Ya, anak khalqihi daripada makhluk. Sejai urung nang alam dunianya mah. Tetap nepekaya dari Allah. Kayanya relatif macam-macam. Ada yang kaya harta, kaya hati. Ya. Menya kaya harta, hana kaya hati, hana mana? Lihat kaya harta, benar kaya hati. Ya. Barang siapa mengekalkan dia di atas membaca doa ini, doa Allahumma ya Ghaniyu ya Hamid benar. Ya, mengekalkan tabi-tabi kita baca. Niscaya mengkayakan dia oleh Allah Ta'ala daripada makhluk. Sekaligus wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Lebih rezeki di Allah Ta'ala daripada hana tasangka-sangka. Tiada dengan diusahanya, hana pakai ada cangkui. Gaji para ulama-ulama. Hana sibuk benda rezeki. Bejit karena kita bekal draw ada doanya. Ada nama kata dengan raja, mudah-mudahan kahana jir ke raja. Cita-cita raja. Nah, maksud orangnya gede tak duk sampai ngabu payah basi. Dalam ngabu payah basi biberia udah ngelah. Abu payah nak kecok beok lagi. Yang punya nak kecok. Yang cita kata. Awak samping. Awak samping. Kan ada duk sampai ngabu pi. Anak kacok kerau gila kecok kedai. Ali hotel yang duk sampai ngabu Bak Nku Osman.
Lah gede lah dia mata dia kena. Yan kah kaja eno. Kesimpulan ji adab yang ke-9, apabila selesai ia daripada Jumat, maka sunat yang pertama sekali membaca Fatihah 7 ga, Qul huwallahu ahad 7 ga, Qul a'udzu birabbil falaq 7 ga, Qul a'udzu birabbin nas 7 ga. Kemudian iringi dengan Allahumma ya Ghani ya Hamid, ya Mubdi ya Mu'id ya Rahim ya Wadud, aghnina bihalalika an haramik, wa aghnina bifadlika amman siwa. Nah, so yang baca Allahumma ya Ghani ya Hamid nyorjo lego berkekalan. Baca tabi-tabi, insyaallah mudah-mudahan birizki di Allah Ta'ala min haitsu la yahtasib, di luar daripada dugaan. Oke lah ilham tu. Ya, doa ilham biar terbebas daripada hutang. Yang lele hutang baca. Wajib masjid. Sallallahu alaihi